Shalom, selamat hari Minggu hubanta haganupan, Bapa, Inang, na maposo pakon sekolah Minggu, na domma sirsir ibagas gerejanta on laho mandihuti ibadah kebaktian Minggu siang. Sonai homa isapa hanami nasiam i rumah, atap ija pe nasiam sonari, laho mandihuti kebaktian on secara live streaming hun channel GKPS Padang Bulan. Goran ni minggunta sadari on, ai ma minggu na palimahon dob Trinitatis, dengan topik Jesus mangindahi anjaha paluahkon na mago. Siparambilan ai ma Bapa Pandita J.D. Saragih. Sadari on manggalang hu lobei do hita, ai ma panggalangan se-GKPS untuk pembangunan dua gareja. Dear, ipungkah hita ma kebaktianta, ase ipasirsir hita ma dirinta, marhite martonggo hita secara pribadi. Ibere hanami panorang. Amen. Riap ma hita jongjong. Ibagas goran ni Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus, ampa Tonduy Napansing, sitopa langit pakon tanoh on. Amen. Idingat hanami do idop ni uhurmu, Ham Naibata, ibagas rumahmu, songon goranmu, Ham Naibata. Sonai do hamuliaonmu das hu ujung ni tanoh on, gok hapintoron do tanganmu i siamun. Haleluya, haleluya, haleluya. Martonggo hita. Ham Tuhan Naibata, na so marbona, na so marujung. Domma manggoluh hanami nuan ibagas hapintoron pakon hasintonganmu, marhitei Jesus Kristus na dob mamintori hanami. Sorapi Ham ma uhurnami na martumpu on, marhitei Tonduymu, ase porsaya janah totap ma hanami manggoluh ibagas harosuh ni uhurmu, marhasoman hagogohon ni hatamu, na pabotohkon hubannami, na parumpei do hanami bani hagoluhan na sadokah ni dokahni. Amen. Hundul huria, mandoding hita. Puji hita ma Tuhanta, marhite mandoding hita Haleluya nomor 5, ayat 1 pakon 3, Hupuji holong ni ateimu. maningon martuhan, ningon manggoluh ahu Bamu. Seng jumpah ahu be hagoluhan, anggo seng pinasirsir-Mu. Dodingkon hita ayat na patoluhon. Riap ma hita jongjong. Sopotkon hita dosanta hubani Tuhan Naibata. Ham Tuhan Naibata Bapanami, na pansing anjaha na sangap do Ham, na mangidah torus das hubagas uhurnami. Ham do na patubuhkon hasintongan, hapintoron ampa hapansingon ibagas hadirionnami. Tapi seng ihaholongi hanami Ham humbani gok ni uhurnami, humbani putih ni atei-ateinami, humbani gok ni tonduynami, ampa humbani bois ni gogohnami. Goluhnami seng romban hubani hasintongan, hapintoron ampa hapansingon, na dob isuankon Ham ibagas dirinami. Seng tarponopkon hanami dosa pakon panlanggaronnami in, ai talar do in haganup i lobeiMu. Sonari roh do hanami hu lobei-lobeiMu, mamboan haganupan dosa ampa hahurangannami in. Maidop ma uhurMu bannami. Sasap Ham ma dosanami in. Suruh Ham ma TonduyMu hubagas uhurnami, ase tarbahen hanami mambalosi Ham ibagas hapintoron, hasintongan pakon hapansingon. Ase boi hanami parsimada bani hagoluhan na sadokah ni dokahni, na pinabagahkonMu bani sagala na porsaya bani AnakMu Jesus Kristus, Sipaluah hanami. Amen. Tangar anjaha haporsayai hita ma hata ni Naibata, bagah-bagah pasal hasasapan ni dosa. Ai seng ra Tuhan in mangambukkon halak ronsi sadokah ni dokahni. Ai age pe domma marhoruh ibahen, holong do use uhurni, romban hubani hinabueini idop ni uhurni. Ibagas holong ni Naibata, domma isasap haganup dosanta. Halani ai, pataridahkon hita ma tanda-tanda ni pargoluhan na bayu. Hasangapon ma bani Naibata i babou. Amen. Amen. Hundul huria, mandoding hita. Ham Sipagoluh ahu, parayak Ham ahu on. Sai ulang Ham mandaoh humbagas uhurhon. Mandoding hita Haleluya nomor 149, ayat 1 pakon 2, Ham Sipagoluh ahu. Ham Sipagoluh ahu, Gogoh ni daroh in patorang bangkuon, Tonduy Pargolou in manogu au tongtong. Dodikon hita ayat na paduahon. Gogoh ni daroh in patorang bangkuon, Tonduy Pargolou in manogu au tongtong. Ronsi pagoluhkon, baen Ham au anakMu tongon. Bani darohMu usah au, putih songon bunga ma au. Putih tongon, putih tongon. Bani darohMu usah au, putih songon bunga ma au. Riap ma hita jongjong. Saksihon hita ma haporsayaonta in, songon na sinaksihon ni halak na porsaya i sab tanoh on. Ahu porsaya bani Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang, na manompa langit pakon tanoh on. Ahu porsaya bani Jesus Kristus, Anak ni Naibata na sasada in, in do Tuhanta, na tinumbuhkon ni si Maria sanggah na pe haliaban, marhitei Tonduy Napansing, na manaron na parngit bani panorang ni si Pontius Pilatus, iparsilangkon, mate anjaha itanom, turun hu nagori toruh, mulak manggoluh humbani na matei bani ari patoluhon, naik hu surga, anjaha hundul i siamun Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang in, hunjai ma Ia mulak magira, laho manguhumi halak na manggoluh pakon na dob matei. Ahu porsaya bani Tonduy Napansing, bani kuria parsada na mapansing in, parsaoran ni sagala na mapansing in, bani hasasapan ni dousa, bani parpuhoon ni angkula, pakon bani hagoluhan na sadokah ni dokahni. Amen. Hundul huria, tangar hita tingting. Salam hubanta haganupan. Majelis Jemaat mengucapkan selamat datang dan selamat beribadah bagi hita haganupan, terlebih na pertama sekali beribadah di gereja on. Majelis Jemaat juga mengucapkan selamat menikmati ibadah melalui channel GKPS Padang Bulan bagi saudara-saudara kami yang berada di luar gereja GKPS Padang Bulan. Majelis Jemaat pakon huria in mengucapkan selamat ulang tahun kepada jemaat yang berulang tahun humbani tanggal 11, mulai tanggal 11 Juli sampai dengan 17 Juli. Na parlobei, Inang Nyonya RBJ Sipayung, Agape Cynthia Sijabat, Edion Yoel Simarmata, tanggal 12 Juli, Bapa Sintua Rapmulia Saragi, tanggal 13 Juli, Ricky J Sipayung, tanggal 14 Juli, Bapa Sintua Robinson Girsang, tanggal 15 Juli, Christian Ichiro Yosafat Saragi, tanggal 15 Juli, Bapa Indra Juliswan Purba, Bapa Pansius Aritonang, tanggal 17 Juli. Panjang umur, hidup berkelimpahan, dan senantiasa diberkati oleh Tuhan Yesus. Tingting na masa pakon sihol pamasaon. Na parlobei, sadari on manggalang lobei do hita, ai ma peruntukan untuk mendukung pembangunan dua gereja se-GKPS. Na paduahon, rapat majelis. Bani Kamis tanggal 21 Juli 2022, ibaen hita do rapat majelis, ai ma evaluasi program semester 1 tahun 2022, ase roh ma haganup anggota majelis jemaat, bagi seksi ataupun bagi seksi-seksi yang belum memberikan laporan agar segera memberikannya kepada sekretaris jemaat. Horja banggal na pansing. Bani minggu na roh tanggal 24 Juli 2022, ibaen hita do horja banggal na pansing, ase persiapkan hita uhur pakon hadirionta. Nah, selanjutnya, PA Inang hari Selasa tanggal 19 Juli yang akan dilayani oleh Bapak Sintua Untung Suseno, M.Th. PA Inang Sektor 5, hari Minggu sadari on 17 Juli 2022 pukul 17 WIB, bertempat di rumah keluarga Bapak Sintua Edi Ruswan Purba, parambilan Bapak Sintua Jestri Purba. Pindah hun kuria on. Taretong sadari on, pindah hun kuria, ai ma keluarga Johannes Glorius Saragih, pakon sada niombah, sidea pindah hu GKPS Pamulang Resort Cikoko, sidea pindah halani pindah domisili. Nah, selanjutni, pangapohon kuria. Bani sadari on, siluk keluar minggu, iadongkon hita do pangapohon kuria bani keluarga Bapak Lesdin Damanik, marianan i Jalan Keluarga, Gang Bersama Asam Kumbang, samping SMP Negeri 30. Ase roh ma hita ganupan, terutama perwakilan seksi-seksi, diakoni pakon tumpuan. Na bertugas tanggal 24 Juli 2022. Parambilan Bapak Pendeta Jemi Saragih, paragenda Bapak Sintua Edison Purba, pandonding Inang Sintua Martina Girsang, partingting Bapak Sintua Alponi Sijabat, parmusik Bapak Sintua Jan Saberlan Purba, song leader Sintua Laria Rajagukguk, Kori Ginting, pakon Inang Sintua Friska Purba. Galangan Samas Horasman Sinaga, Sintua Rap Mulia Saragih, pakon Sintua Andreas Sinaga. Prokes atap penerima tamu, calon Sintua John Sugiat Girsang, calon Samas Silvi Damanik, pakon Bapak Sintua Mahaitin Sinaga. Keamanan pakon parkir, Bapak Batra Gaya Saragih, pakon Bapak Hotman Purba, koordinator Inang Sintua Priska Purba. Ai ma das ni tingting bani minggu on, martonggo ma hita. Bapa di sorga, Bapa yang baik, Bapa pemilik kehidupan kami, kembali kami bersyukur kepada-Mu ya Tuhan, untuk kasih setia Allah, penyertaan Allah kepada kami, pribadi lepas pribadi, keluarga lepas keluarga, sepanjang satu minggu yang lalu ya Tuhan, sehingga pada hari ini Bapa, kami boleh kembali bersekutu di rumah-Mu ini ya Tuhan, baik secara tatap muka maupun secara live streaming ya Tuhan. Tuhan, terima kasih untuk penyertaan Bapa di surga. Begitu banyak berkat yang Tuhan sudah berikan kepada kami sampai saat ini Bapa di surga. Bapa di surga, Bapa yang baik, Kami berdoa ya Tuhan buat beberapa orang dari jemaat-Mu yang pada minggu yang lalu sampai hari ini ya Tuhan, boleh menikmati pertambahan usia ya Tuhan. Kiranya Tuhan terus memelihara iman percaya mereka dan senantiasa mereka hanya mengandalkan Tuhan di dalam pertambahan usia mereka, Bapa di surga. Bapa di surga, Bapa yang baik, kami juga mau berdoa ya Tuhan untuk pengapohon kuria. Setelah ibadah ini selesai ya Tuhan, kiranya boleh dihadiri oleh jemaat-Mu, terutama seksi-seksi maupun tumpuan ya Tuhan, untuk memberikan penghiburan kepada keluarga yang saat ini mungkin sedang berduka ya Tuhan. Biarlah ini Tuhan menunjukkan betapa kami mengasihi mereka, betapa kami peduli kepada kedukaan yang mereka alami ya Bapa di surga. Bapa di surga, kami juga mau berdoa ya Tuhan untuk PA Inang yang akan dilayani oleh Bapa Sintua Untung Siseno pada tanggal 19 Juli mendatang ya Tuhan. Tuhan berkati Bapa di surga supaya Tuhan seksi Inang boleh rindu datang dan semakin banyak orang yang rindu untuk boleh menikmati PA bersama di dalam seksi Inang Bapa di surga. Bapa di surga, Bapa yang baik, kami juga berdoa untuk rapat majelis yang akan dilaksanakan pada hari Kamis mendatang ya Tuhan. Rapat majelis untuk merumuskan hal-hal yang menjadi evaluasi semester 1 2022 ya Tuhan. Bapa, kiranya majelis jemaat boleh rindu banyak yang datang ya Tuhan untuk boleh merumuskan apa hal-hal yang akan diperbaiki untuk pelayanan ke depannya Bapa di surga. Bapa di surga, kami serahkan kegiatan gereja ini Bapa, baik itu kegiatan pemuda, baik itu juga partonggoan ya Tuhan di rumah-rumah. Tuhan memberkati, Tuhan bergerakkan hati jemaat-Mu untuk rindu bersekutu, rindu memuji Engkau, dan rindu juga mendengarkan firman-Mu ya Tuhan. Bapa di surga, inilah kami ya Tuhan, GKPS Padang Bulan ya Bapa. Kami serahkan kehidupan kami sepanjang satu minggu ke depan. Kami percayakan semuanya ya Tuhan. Biarlah apa yang kami kerjakan hanya untuk kemuliaan bagi nama-Mu. Di dalam Kristus Yesus kami berdoa, kami bersyukur hanya kepada-Mu. Amin. Paima mandoding hita, tangar hita kor humbani Inang GKPS Padang Bulan. Sihol ma itangar hita ambilan na laho ipadas Bapa Pandita, dear ase ipasirsir hita ma uhurta laho manjalo hata ni Naibata, marhitei mandoding hita Haleluya nomor 356, ayat 1 das hubani 3. Hita ganupan pardosa, roh ma bai Tuhanta in, daroh ni in do manasa ganupan dosanta in. Roh ma podas hita ganup, ai bai Tuhanta sirsir do ganup, sai paima do hita pasonangon ni ganup. Age gok dosa pe hita, ijalo Jesus do i. Olo matei ni tumang do, ase talup hita on. Roh ma podas hita ganup, ai bai Tuhanta sirsir do ganup, sai paima do hita pasonangon ni ganup. Ganup na marhamubahon janah porsaya tongtong, in do na hu hasonangan ronsi sadokah ni in. Dodingkon hita ayat na patoluhon. Ganup na marhamubahon, janah porsaya tongtong, in do na hu hasonangan ronsi sadokah ni in. Roh ma podas hita ganup, ai bai Tuhanta sirsir do ganup, sai paima do hita pasonangon ni ganup. Damei ni Naibata na mangatasi haganup hauhuron, in ma na manramotkon uhur pakon pingkiran nasiam ibagas Kristus Jesus Tuhanta in. Amen. Horas ma banta haganupan. Pasirsir hita uhurta manjalo gogoh hata ni Tuhan. Buka hita Bibelta humbani Lukas 19 ayat 1 das bani 10. Lukas 19, 1 das bai 10. Hubasahon hita mangirik-irik ibagas uhurta. Judul ni si Sakeus. Masuk ma Jesus hu Jeriko. Lanjar montas ma Ia hunjai. Jadi adong ma ijai sada halak, kopala ni sijalo sohei, na margoran si Sakeus, na bayak do ia. Ipindo uhurni do sihol mangidah rupa ni Jesus. Tapi seng tarbahensi halani halak na mabuei ai, ai parbadan na pondok do ia. Gabe marlintun ma ia dompak lobei, ipanangkih ma sada hayu anak, ase taridahsi ia, ai hunjai do dalan sibontasonni. Dob das Jesus bani ianan ai, mangkawah ma Ia hu atas, anjaha nini ma hubani: Ale Sakeus, podas ma susur, ai maningon tondok do Ahu i rumahmu sadari on. Jadi podas ma ia susur, anjaha ijalo ma ia ibagas malas ni uhur. Jadi mangidah ai, marungut-ungut ma sidea haganup, nini ma: Tondok do ia hape bani sada halak pardosa. Jongjong ma si Sakeus, ihatahon ma bani Tuhan in: Eak Tuhan, satongah humbani artangku hubere ma bani halak na masombuh, anjaha anggo adong na hutipu, opat lompit ma ai hupaulak. Jadi ihatahon Jesus ma hubani: Jumpahan haluahon do rumah on sadari on, ai anak ni si Abraham do homa ia. Ai na roh do Anak ni jolma in mangindahi anjaha paluahkon na magou. Amin. Aha do kabar nasiam? Sehat? Luar biasa? Puji Tuhan lah ya. Nasiam bapa inang, umumni jolma marmalas ni uhur, ai ma ketika keadaannya baik, gitu ya, sehatlah, dapot sura-suralah, tamat niombah pakon satorusni. Itulah sebenarnya yang sering kita lihat dalam fakta kehidupan kita. Makanya lang heran hita, saya nggak tahu jemaat di GKPS Padang Bulan ini isi doanya yang sering apa? Mohon berkatkah? Mohon kesehatankah? Mohon keberhasilanlah? Biasanya ai do bahat tonggo ni jolma. Karena memang itulah yang sering menjadi ukuran boleh merasakan damai sejahtera atap malas ni uhur bani goluh on. Khotbah hari ini mau mengajar kita bahwa adalah pribadi Sakeus. Secara jabatan dia adalah kepala pemungut cukai, terhormat. Secara harta uangnya banyak. Dia tidak susah untuk membeli sesuatu yang dia butuhkan. Tapi ternyata dia tidak mengalami syalom dalam hidupnya, Bapak Ibu. Dia gelisah dan tidak mengalami damai sejahtera. Pertanyaannya, kenapa? Tentu ada sesuatu yang kurang yang dia rasakan dalam hidupnya. Makanya ketika dia mendengar Yesus akan menuju kota Yerikho, dengan semangat dia ingin untuk melihat dan bertemu dengan Yesus. Tentu ada tujuannya. Ada harapan ketika aku nanti bertemu dengan Yesus, aku harapkan aku boleh mengalami damai sejahtera dalam hidupku. Parbadan na pondok do ia. Tapi itu bukan menghalangi Sakeus untuk melihat Yesus yang sedang berjalan. Itangkih ma sada hayu. Dan ternyata benar, ketika Yesus lewat, Yesus tegur Sakeus, "Sakeus, turun ma, hari ini aku akan singgah di rumahmu." Apa yang terjadi dalam kehidupan Sakeus, nasiam hasoman? Ada sebuah kehidupan yang baru yang dia alami. Yang selama ini prioritasnya adalah banyak uang, yang terjadi satongah artaku, Tuhan, akan saya keluarkan dan akan saya bagikan kepada orang yang miskin. Bahkan anggo adong ongga na hutipu, Tuhan, aku akan bayar itu empat kali lipat. Aha do artinya? Sekarang prioritas dalam hidupnya bukan lagi harta. Yang membawa damai sejahtera baginya bukan lagi jabatan. Damai sejahtera yang luar biasa adalah ketika di hatinya sudah ada Tuhan Yesus. Ai ma mambahen boi hita marmalas ni uhur, nasiam bapa inang. Makanya orang yang percaya harus bersyalom, bersukacita. Bukan ditentukan apa keadaan dan situasimu. Karena Yesus ada di hatimu, Bapak Ibu. Ya kan, Namboru, Nyonya Jarasmen? Selalu bersukacita. Gimana perasaannya setelah ditinggal Makela? Harus ada sukacita. Apa tadi kor inang? Saya mau catat ini ya, kor nasiam ai. Gok damei do goluh ni na porsaya bai hatani. Amin. Jangan hanya nyanyikan itu. Karena memang kehadiran Yesus itu adalah membawa eirene, syalom, damai sejahtera. Jangan gantungkan sukacitamu kepada dunia, kepada hartamu, keadaanmu. Itu tidak akan mampu memberi sukacita yang sejati. Tapi ketika Yesus ada di hatimu, saudara-saudara, maka di situ rasanya ada keindahan dalam kehidupan ini. Nasiam bapa inang, yang juga boleh kita lihat dalam firman hari ini. Ternyata tantangan yang paling besar bukan apa yang terjadi dalam hidupmu. Apakah sudah mabalu? Bukan itu persoalannya. Tantangan yang paling besar adalah kehampaan hatimu. Songon pengalaman ni si Sakeus. Rumahku adalah istanaku, kata orang. Gati ukuran rumahku istanaku ketika bangunannya gimana sih? Perlengkapannya bagaimana? Saya mau tandaskan dengan firman ini, Bapak Ibu. Rumahku adalah istanaku. Bukan ditentukan bangunan rumahmu, perlengkapan rumahmu. Bukan ditentukan apa yang ada di rumahmu. Tapi siapa yang ada di rumahmu. Kalau apa itu artinya benda. Kalau siapa artinya orangnya. Ketika anak-anak Tuhan yang berada di rumah itu, yang di hatinya ada Yesus, maka rumah itu akan damai sejahtera. Rumahmu menjadi istanamu. Makanya kadang kasihan do mangidah jolma, loja pajongjong rumah na jenges. Tapi lang inikmati rumahni. Ai holsohan do lalap ijai kan? Sakeus, walaupun banyak hartanya, jabatannya luar biasa, rasanya rumahnya belum istana, Bapak Ibu. Sebelum Yesus hadir di rumahnya, hadir di hatinya. Makani marmalas ni uhur ma nasiam haganupan, dapot pakon au. Sukacita ketika dalam setiap hal Tuhan ada dalam hidup kita. Ase marhite na sonai nasiam bapa inang, saya mau katakan lagi dengan firman ini, masih boi ialami Sakeus malas ni uhur. Bahkan dia yang selama ini ngumpul harta sebagai yang utama baginya, mau berbagi. Jawabannya tadi karena berubah paradigma. Yang utama lagi baginya bukan dunia. Dan ini juga menjadi pengalaman kita semua. Bahwa kita boleh mengalami syalom dalam hidup. Damai sejahtera karena apa? Karena kita sudah memiliki alamat. Paham ya? Kita sudah memiliki alamat untuk menyerahkan setiap persoalan kita. Setiap duka yang kita alami, kekecewaan yang kita alami, menyerahkan pergumulan kehidupan kita, ada alamatnya yang boleh kita serahkan semuanya itu. Ai ma ase adong damai sejahtera ai. Kan na gati kan udah sakit hatinya, Disimpan-simpan sakit hatinya kan? Sementara kita sudah memiliki Yesus sebagai alamat untuk menyerahkan itu semua. Sehingga ada pemulihan. Ada spirit yang baru. Saya mau jelaskan, Bapak Ibu. Apapun persoalanmu, Yesus tidak pernah gagal untuk menopang kamu. Kegagalanmu adalah karena setengah hati percaya kepada Tuhan. Karena kehampaan hati kita belum sungguh-sungguh Tuhan yang berotoritas. Anggo ibarat bangunan, kan? Bangunannya akan berdiri kokoh ketika fondasinya kuat, kan, nah, di sini. Siapakah fondasi hidupmu? Jangan hartamu. Itu rapuh sekali, Bapak Ibu. Kayak Sakeus, ya. Siapakah fondasi hidup, fondasi keluargamu, fondasi masa depan anak-anakmu, cucumu? Jadikan Yesus. Yesus adalah fondasi yang luar biasa dan kokoh. Dia tidak pernah gagal untuk memberi yang terbaik. Tapi kadang sonon, anggo i juma kan, adong jo parjuma lang rati. Nanam jagung hari ini terus berbuahkah? Belum, ya. Lalu ketika belum berbuah terus malaskah petaninya mengurus jagungnya? Tidak, kan? Karena apa? Ada keyakinan pada waktunya berbuah. Makanya dia tetap semangat. Nai ma hita nasiam, Bapak Inang. Ketika Anda doa hari ini, sepertinya belum ada yang berubah. Mungkin satu dua waktu biasa-biasa saja. Tapi aminkan indah pada waktunya. Makanya bersyalomlah dalam setiap keadaan. Songon parjuma, lang mintor pusokan uhur ia isuan jagung sadari on lape marbuah patar kan, dia tetap senang karena ada keyakinannya. Ada waktunya bersukacita. Makanya pengalamanku sebagai pendeta, saya sebenarnya lang salah. Pendeta, aha, tunggu kamu udah mahua, ase sehat-sehat, baguslah. Pertanyaannya, apa yang doakan sehat? Hatinya kah atau badannya? Coba. Jadi sering kecenderungan doakan aku biar sehat. Jasmaniku, fisikku ya nggak salah. Sehat pe badanmu, anggo boritan do rohanimu, nol semua itu. Karena endingnya adalah, apa namanya, depresi barangkali, ketidaksemangatan barangkali. Lang salah mangindo kesehatan bani Tuhan nasiam, Bapak Inang. Bagi orang yang percaya ada dua kekuatan. Yang pertama adalah kekuatan jasmani kita. Karena itu juga pemberian Tuhan. Kekuatan berkat dan materi. Kita diberikan makanan setiap hari, itu juga berkat Tuhan. Tapi ada kekuatan yang dahsyat, kekuatan rohani yang tidak dimiliki dunia ini. Dan inilah yang membuat orang yang percaya tetap damai sejahtera karena rohaninya sehat, imannya sehat. Seperti pengalaman ni si Sakeus sebelum dan setelah bertemu dengan Tuhan Yesus. Ya kan, betul? Semangat ya. Jadi kan anggo sintua pe lang semangat, nah hanari ma hanami pagori-gori on, kan inu? Coba, ada loh tokoh agama di khotbah ini. Ai ma kan, roh do Tuhan Jesus hu rumah ni pardosa. Wah, itu tokoh agama yang ngomong itu. Makanya sintua jangan terlalu banyak mengeluh. Biar enggak tercemar jemaat kita ini ya. Parhorja ni kuria harus selalu memperlihatkan sukacita itu. Karena itu juga bahagian kesaksian. Ulang songon tokoh-tokoh agama bani ambilan on. Ai naha ma songon i Tuhan? Roh do bana hu rumah ni pardosa. Yang luar biasa nasiam, Bapak Inang. Yang boleh kita syukuri dalam khotbah hari ini. Ternyata Yesus yang sumber syalom damai sejahtera itu tidak melihat kita dari keterbatasan, kekurangan, dan dosa kita, apapun latar belakang masa lalu kita. Dia melihat kita dari kasih-Nya yang luar biasa. Makanya Dia mau datang ke rumah si Sakeus, walaupun background-nya, pekerjaannya sebelumnya sering menipu, makanya dia berkata, "Anggo adong Tuhan na hutipu, hupaulak ma opat hali lipat." Bagi saya ini sangat menarik. Doa jalan terus, ibadah jalan terus. Berubahkah cara hidupmu, Bapak Ibu? Anggo Sakeus, ketika dia menerima dan percaya Yesus di rumahnya, ada perubahan. Ya, lama Tuhan aku menipu, ya. Aku sudah Tuhan kasihi, tidak menghitung dosa-dosaku, mengampuni aku, aku mau berubahlah Tuhan. Kehadiran Tuhan Yesus bagi saya dan Anda tidak hanya untuk memberikan berkat kebutuhan hidup kita. Yang utama juga bagi Tuhan untuk merubahkan hati kita. Merubahkan perilaku kita. Seperti apa yang dinyatakan dalam perubahan di khotbah ini, pengalaman rohani dari si Sakeus. Doa jalan terus, mangkatai mardalan homa terus kan, jalan terus, bahkan lebih parah. Marminggu jalan terus, tapi musuhnya semakin banyak juga kan? Wah, nggak boleh dong. Nggak ada damai sejahtera bagi orang begitu. Doa jalan terus, you sakiti saya, saya kasihi kamu, karena aku tidak mau kamu cabut sukacitaku yang dari Tuhan. Ai ma ase boi marmalas ni uhur banta. Iblis boleh merusak dan berupaya merusak saya. Tapi saya harus lawan karena Tuhan yang menjaga dan memenangkan saya. Tapi ibagas haganupan ai, monang do hita, halani na mampargogohi hita adalah Tuhan. Jadilah menjadi orang-orang yang mengenang. Mana di sini orang yang lansia-lansia ini? Jangan banyak mengeluh ya. Wajar ma anggo domma lansia burit-buritan. Nggak usah dikeluhkan itu, disyukurilah. Anggo pala sehat kau mau teruskan, ra ma langin diga pinaguri atas, lalap dunia ni pikiri kan. Coba lah misalnya udah lansia pun tetap segar cari uang kan. Ra do lupa hu nagori atas kan, Pak Poranger. Memang begitulah cara Tuhan untuk boleh menyadarkan bahwa keselamatan yang dari Tuhan itu sembari menuntun kehidupan kita di dunia ini, tapi kita juga boleh berorientasi kekekalan itu, yaitu keselamatan yang dibawa oleh Tuhan Yesus itu. Ase hubanta haganupan, marilah menjadi orang Kristen yang berdampak seperti si Sakeus. Mau bagi duit? Sulit ya. Mau bagi senyum? Wah, itu sulit juga. Mau bagi pengampunan? Payah do ai. Kok payah sih? Karena Yesus sudah mengasihi kita, Sakeus juga, kubagilah hartaku setengah, Tuhan. Bayangkon hita ma ai hartani gok. Satonga lah hartani ai. Wah, luar biasa. Ipaulok homa naung gati puni kan? Ini enggak. Sudah rajin marari Kamis, bagi senyum aja susah. Saling memaafkan aja susah. Hape sermon tiap hari Kamis kan? Lalap marsiburitan uhur. Gimana kita boleh ngalami damai sejahtera? Ya nggak mungkin dong. Makanya saya katakan kehadiran Yesus itu sekaligus merubahkan cara pandang kita, paradigma kita, cara pandang iman kita untuk menghadapi setiap perkara hidup. Anda reka-rekakan yang jahat bagi saya, katanya si Yusuf kan, oleh yang menjual dia itu kan. Tapi Tuhan reka-rekakan yang baik bagi saya, kok harus terganggu iman saya gara-gara kamu? Anggo sonai banta ganupan, sehat-sehat ma angkulatta on. Karena hati yang gembira adalah obat. On, loja marpingkiri, buritan tonggo kama pandita. Hatimu yang perlu didoakan biar terbuka kepada Tuhan. Karena itu juga bagian mekanisme Tuhan memberi pemeliharaan dan kekuatan dalam kehidupan. Nai ma kan, semangat. Senyum lobei nasiam ganupan, bagi senyum dulu kita. Iyalah, nggak bayar pun kan, senyumlah, bagi senyum. Say hello kan. Ai do malas ni uhur on nasiam bapa inang. Ai anggo arta do, nggak bisa memuaskan kita loh kayak si Sakeus ini. Memang arta jabatan sibere-bere ni Tuhan do. Tapi sekali lagi saya mau katakan dengan khotbah ini, jangan pernah ilahkan itu. Nikmati ajalah dengan syukur kepada Tuhan. Ya, nang ya? Ingat core-nya tadi? Gok dame do, jangan namboruku hanya dirijen ya, tapi harus hidup di dalamnya. Biar tetap bersukacita ya. Karena memang itulah rahasia Tuhan yang Tuhan berikan bagi kita. Kehadirannya di hati kita untuk memberi dame do hubere pakon hutadingkon bannima. Masa udah dikasih dame itu nggak mau kita ngambil? Ya laparlah, ada nasi nggak makan kan lapar. Ketika hatimu terpaut kepada Tuhan, apapun kata orang seperti pengalaman si Sakeus, ai parjahat do i, iyalah, saya memang dulu jahat, tapi Tuhan mengasihi saya loh, jangan macam-macam loh. Gitu ya. Makanya bukti dari perubahan itu juga adalah ketika kita mampu berbaur saling mengasihi satu dengan yang lain. Mungkin ada pernah orang salah sama kita, jangan jadi penyakit juga sama kita. Damai sejahtera adalah ketika aku mampu melepaskan pengampunan bagi orang. Itulah damai sejahtera. Karena pengampunan itu sudah diberikan Yesus kepada kita. Ulang. Domma laho mate lalap mardomdom. Itu boru aruan kan? Jangan gitu ya. Enggak ham maksudta kan? Udah mau mati pun lalap sianuai, sianuai ini. Doakan aja lebih bertobat dia. Itu aja lah. Topik mingguanta sadari on, Jesus mangindahi anjaha paluahkon na magou. Artinya, ketika kita mau membuka hati, ya, Lae Damanik dikatakan sadari on jumpahan haluahon marumah on. Lang pitah bamu maksud kai. Artinya hari ini, hari ini, setiap saat Tuhan ternyata mau hadir dalam hidup kita, dalam keluarga kita. Kehadiran Tuhan jumpahan haluahon artinya dalam setiap situasi dan keadaan ternyata kita tidak pernah sendiri karena ada Yesus di rumah kita, di hati kita. Pakon secara khusus bani tulang Girsang bendahara, jangan lemah-lemah ya setelah ditinggal naturang ya. Semangat terus. Yang penting jangan ditinggal Tuhan Yesus tulang ya. Ai do na penting kan? Halo, yang penting jangan ditinggal sama Tuhan Yesus. Biarlah Tuhan memberkati jemaat ini semua. Selamat melanjutkan hidup yang Tuhan beri. Jangan pakai hari-hari hidup yang Tuhan beri untuk holsohan. Halani bahat do siholsohkonon, anggo ra hita holsohan. Tapi bukan itu rencana Tuhan buat kita. Ketika Tuhan masih beri kita nafas hidup, marilah kita bersyukur dan nikmati. Gimana caranya? Jadilah seperti yang diteladankan oleh Sakeus. Dia mendapat damai sejahtera setelah ada Yesus di rumahnya, di hatinya. Tuhan memberkati kita semua. Martonggo ma hita. Tarima kasih ma Bamu Tuhan, ijalo hanami hataMu, ternyata holong tumang do uhurMu hubannami, lang ietong Ham dosanami, tapi holongMu do na ipatalar Ham songon Ham bani si Sakeus, pori pe ia sebelumni sahalak na lang marhabiaran hu Bamu, dan dia tidak merasa nyaman dalam hidupnya walaupun dia orang kaya, punya jabatan. Tapi ketika dia membuka hati kepada Tuhan, dia merasakan syalom. Dan itulah yang menjadi evangelium, kabar baik bagi kami pada hari ini. Ternyata setiap perkara keadaan boleh berubah, tapi Tuhan tidak pernah berubah untuk menjaga, memelihara kami. Ai ma na gabe malas ni uhurnami Tuhan. Tarima kasih Bapa, pasu-pasu Ham haganupan hanami, uhurnami, tonduynami, age goluhnami ari-ari. Ibagas goran ni AnakMu Tuhan Jesus Kristus, jalo Ham ma tonggonami. Amen. Bapa inang, kuria ni Tuhan, tarima kasih bani Tuhan na paondoskon hataNi hubanta, sihol ma hita mangondoskon galanganta, paima iondoskon hita galanganta, tangar hita ma lobei hata ni Naibata na gabe onjolan banta laho manggalang, ai ma na tarsurat bani Psalmen 96 ayat 8, Bere nasiam ma bani Jahowa hamuliaon ni goranNi. Boan nasiam ma galangan, masuk ma nasiam bani alamanNi, sonari ondoskon hita ma galanganta. tangkas do haganup, seng dong na sungkun. Pangabak, panglangkai, parsahap pe parlahou, lang dong pasangapkon goranmu. Lang dong pamalaskon uhurmu. Tonduymu ma na marsora bai uhurhon, mangajari mamodahi ahu, paubah-paubah hagoluhan, bere uhur na bayu. Holongmu ma na manggoki goluhkon, mangajari ganup pingkirankon, paubah-paubah Ham Tuhan, bere uhur na bayu. I lobeimu Tuhan, talar do haganup, seng dong na lingon. I lobeimu Tuhan, tangkas do haganup, seng dong na sungkun. Pangabak, panglangkai, parsahap pe parlahou, lang dong pasangapkon goranmu. Lang dong pamalaskon uhurmu. Tonduymu ma na marsora bai uhurhon, mangajari mamodahi ahu, paubah-paubah Ham Tuhan, bere uhur na bayu. Paubah-paubah Ham Tuhan, bere uhur na bayu. Kuria ni Tuhan, riap ma hita jongjong. Martonggo ma hita mangondoskon galanganta hubani Naibata. Ham Tuhan Naibata, Bapa nami harohan ni haganup, humbamu do harohan ni pasu-pasu hubannami. Ibere Ham do bannami goluh ampa hagoluhan ari-ari. Ham Tuhan, ijon iondoskon hanami do hubamu goluh pakon pasu-pasu na dob bineremu in bannami. Sai lambin margogoh ma tongon hanami ihasomani idop ni uhurmu ampa pasu-pasumu bani na mandalankon horjanami. Papansing Ham ma galangan na ginalangkonnami on gabe galangan na misbou i lobei-lobeimu, ase lambin ihargahon hanami tongon dear ni layak pakon pasu-pasumu in, marhitei na pasaudkon harosuh ni uhurmu humbani gogoh, pikiran ampa sinadongannami. Tarima kasih ma Bamu Tuhan, marhitei Kristus Jesus Tuhannami, jalo Ham ma galangan pakon tonggonami on. Amen. Marhitei diatei tupa. Ham Tuhan Naibata parkuasa anjaha na totap ronsi sadukah ni dokahni, ibotoh hanami do bahasa sirsiran do Ham manangihon tonggonami marimbang hasirsironnami martonggo, anjaha ibere Ham lobih humbani na pinangindonami. Usihon Ham ma hubannami habayakon ni idop ni uhurMu, anjaha marpangulaki ma Ham mangidah hurang ni haporsayaonnami hu Bamu. Layakkon Ham ma hubannami sagala hadearon na humbani Jesus Kristus, Raja ni kuria in, na dob pasadahon sagala na porsaya marhitei Tonduy Napansing. Amen. Ham Bapanami na i nagori atas, sai na papansing ma goranMu, sai roh ma harajaonMu, sai saut ma harosuh ni uhurMu i nagori tongah on songon na i nagori atas. Bere Ham ma bannami sadari on hagoluhan ari-ari. Sasap Ham ma dosanami songon panasapnami bani dosa ni hasoman na mardosa dompak hanami. Ulang hanami bobai Ham hu parlajouan, paluah Ham ma hanami humbani pangagou. Minsir ma nasiam, ingat nasiam ma, isuruh Jahowa do hita laho mangambilankon Ambilan Na Madear bani halak na madoyuk, pauli-ulihon halak paruhur na maropuk, maningtingkon haluahon bani halak na tartutup, paharhar gari ni na tarsangkut, ampa mangapoh na marpusok ni uhur. Mulak ma ham marhasoman pasu-pasu na humbani Tuhan Naibata, ipasu-pasu anjaha iparorot Tuhan Naibata ma ham, isondangkon Tuhan Naibata ma bohini hubamu, janah maidop ma uhurni mangidah ham, idompakkon Tuhan Naibata ma bohini hubamu, janah ipasorap ma dameini bani tonduymu. Amen. do haganup, seng dong na lingon. I lobei-Mu Tuhan, tangkas do haganup, seng dong na sukon. Pangabak, parlangkah, pansahap pe parlahou, lang dong pasangapkon goran-Mu. Lang dong pamalaskon uhur-Mu. Tonduy-Mu